พระคาถาเกราะเพชรพระพุทธเจ้า บริกรรมพุทธมนต์คาถานี้จะเป็นเกราะเพชรป้องกันสิ่งชั่วร้ายต่างๆ ที่มีมา มิสามารถเข้ามารังควานกายใจของเราได้ ตลอดจนถึงที่ที่เราใช้อยู่ที่อาศัย จะช่วยให้ร่มเย็นเป็นสุข ขจัดทุกข์ ไม่มีสิ่งร้ายมาก้ำกรายแผ้วพาน กรุณากดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆ ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ตั้งนะโมสามจบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Āyantu bhonto idha dāna sīla nekkhamma paññā saha viriya khanti saccādhiṭṭhāna sametupekkhā yutthāya vo gaṇhātha āvudhānīti. Āyantu bhonto idha dāna sīla nekkhamma paññā saha viriya khanti saccādhiṭṭhāna sametupekkhā yutthāya vo gaṇhātha āvudhānīti. Āyantu bhonto idha dāna sīla nekkhamma paññā saha viriya khanti saccādhiṭṭhāna sametupekkhā yutthāya vo gaṇhātha āvudhānīti. Āyantu bhonto idha dāna sīla nekkhamma paññā saha viriya khanti saccādhiṭṭhāna sametupekkhā yutthāya vo gaṇhātha āvudhānīti. Āyantu bhonto idha dāna sīla nekkhamma paññā saha viriya khanti saccādhiṭṭhāna sametupekkhā yutthāya vo gaṇhātha āvudhānīti. Āyantu bhonto idha dāna sīla nekkhamma paññā saha viriya khanti saccādhiṭṭhāna sametupekkhā yutthāya vo gaṇhātha āvudhānīti. Āyantu bhonto idha dāna sīla nekkhamma paññā saha viriya khanti saccādhiṭṭhāna sametupekkhā yutthāya vo gaṇhātha āvudhānīti. Āyantu bhonto idha dāna sīla nekkhamma paññā saha viriya khanti saccādhiṭṭhāna sametupekkhā yutthāya vo gaṇhātha āvudhānīti. Āyantu bhonto idha dāna sīla nekkhamma paññā saha viriya khanti saccādhiṭṭhāna sametupekkhā yutthāya vo gaṇhātha āvudhānīti.